Nyob zoo tus muam, kuv nrog koj hais ob peb lo lus puas tau thiab yom? Tau kawg yom. Nyob zoo os. Ib yam li tias koj giới thiệu koj lub npe me ntsis thiab koj nyob qhov twg tuaj rau hauv lub nroog no ne yom? Kuv hu Sa Lauj no yom, ho npe Hmoob no ces hu Xo no. Es kuv nyob rau Lào Cai, Mường Khương, Lào Cai. Tej zaum ib yam li ib co phooj ywg lawv yeej paub paub tus muam los yog tias tus niam laus no lawm tab sis mas lam ua txuj giới thiệu rau kom nej rov qab paub dua ib zaug ntxiv na. Yog muab no lawv pheej tias kuv yog nkauj Hmoob Nplog tsis nkauj Hmoob Thaib li mas tias kuv tsis yog. Zoo siab tau paub koj thiab tau ntsib koj hnub no thiab zoo siab tshaj plaws, zoo siab tsis txawj tag li na. Es koj tuaj hauv lub nroog no yog thawj xyoo tuaj xwb los yog txhua xyoo koj tuaj thiab? No yog thawj xyoo kuv tuaj yom, thawj xyoo kuv tuaj vim tias kuv ces ob peb xyoo tom ntej ces lawv ua ces kuv zoo tias muaj hauj lwm ces yus tuaj tsis ncav ces yus tsis tau tuaj thiab. Xyoo no ces ho hmoov zoo tshaj plaws lawv ho tau caw yus kuv tuaj ua đại biểu yom, ces kuv ho tuaj tab sis mas tag kis no ces zaum nkaum pem ko xwb tawm tsis tau los lawm. Zoo siab, zoo siab tshaj plaws li thiab. Koj puas ib yam li tias koj muab kam nyaj ib qho tias koj lub siab xav tias li cas rau cov tub ntxhais nyob rau hauv nroog no es lawv twb ua tau li no thiab, koj puas muab lo lus qhuas twg los yog ib lo lus zoo cas rau lawv thiab? Kuv pom tau hais tias peb cov tub ntxhais vam meej nyob rau nram nroog lawm no yom, muaj peev xwm tshaj plaws na, muaj peev xwm tshaj li tshaj plaws. Vim tias zoo li tias kuv yog ib tug Hmoob yom, ces kuv kuj tawm los hu nkauj ua li no los zoo li hais tias kuv twb tsis, kuv kuj zoo li tias yus tsis tshua muaj peev xwm thiab tab sis mas yus pom tau hais tias yus peb cov tub ntxhais uas mus ua qab yus tam sim no ces ntau ntau tus lawv muaj peev xwm thiab lawv nyiam dab tsi los ua tau dab tsi yom. Tsis zoo li yav tas los yus nyiam los yus zoo tias yus ntshai ntshai ces yus tsis kam tias yus ntshai tas yus ho ua tsis laib tab sis mas kuj zoo siab tshaj plaws tias tam sim no peb cov tub ntxhais Hmoob mas muaj peev xwm thiab nws yog ib qho tias yus zoo siab, yus zoo siab tias yus cov Hmoob, kwv tij Hmoob es muaj peev xwm yom, thiab thov foom koob hmoov rau peb cov tub ntxhais yom, rau rau siab yus nyiam dab tsi los yus kav tsij ua raws yus siab xav yom, vim tias ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no ces nws tsuas yog ib zaug xwb, nyiam li cas ces ua li ntawd yom. Ces zoo siab thiab ua tsaug koj lo lus uas koj ho qhuas thiab foom rau cov tub ntxhais thiab na. Xws li hais tias kuv yeej paub tias koj nrov nrov tab sis mas tej txhia ib yam li cov nyuam qhuav hlob no yom, ces lawv tsis tau paub thiab koj qhia txog koj lub Facebook los yog tias koj tus YouTube kom ib txhia lawv paub txog thiab lawv ho tuaj txhawb nqa thiab lawv tuaj saib txog tias peb ib tug ntxhais Hmoob Nyab Laj no muaj peev xwm tshaj plaws li thiab no na yom. Ua tsaug na, tsis nrov li os. Kuv tus Face hu tias Xo Mib no yom. Xo Mib no los? Xo Mib no, ho kuv tus YouTube ces hu tias Sa Lauj no, yog tias nej ntaus ces nws yeej tawm yom. Yog ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas nej tseem pab pab txhawb nqa kuv thiab nej tseem hlub hlub kuv yom. Ces nws yog ib lub zoo li tias ib lub dag lub zog rau kuv, kom kuv zoo li tias nyiam, kuv rau rau siab ua kuv txoj hauj lwm thiab ces ua tsaug rau nej na. Ces ua tsaug koj lub sij hawm koj nrog kuv tham thiab na. Zoo siab nyob zoo xyoo tshiab. Koj tus Face hu cas? Kuv Face hu tias Zaj Ab Tsoov no. Zaj Ab Tsoov no puas yog? Koj tus YouTube ne? Kuv tus YouTube hu tias Suab Nag Tshia no. Suab Nag Tshia. Yog mas. Tshia. Tshia. Koj nyob rau qhov twg thiab? Kuv nyob rau Yên Bái tuaj.